على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن. Seorang makhluk, seorang manusia yang kelahirannya tidak pernah disamakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan manusia manapun, yang kelahirannya tidak pernah disamakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan makhluk manapun. Makhluk mana, manusia mana yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika keluar dari perut ibunya dalam keadaan sujud menyembah kepada Allah? Manusia mana yang mana ketika keluar daripada perut ibunya, tangannya menunjukkan ke atas langit, menunjukkan keesaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Manusia mana yang ketika keluar daripada perut ibunya, wajahnya dihadapkan ke atas langit, keluar cahaya daripada wajah tersebut, sehingga bukan hanya kota Makkah, namun cahaya tersebut sampai menembus kepada negeri Syam. Ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Siti Aminah binti Wahab, sampai beliau mengatakan, aku dapat melihat apa yang ada di negeri Syam, cahaya wajah baginda Nabi Muhammad. Berkat cahaya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang siapapun berkaitan dengan beliau semuanya akan diberikan keberuntungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Adam alaihi salam, yang mana sempat diusir oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada surga karena bertawassul dengan baginda Nabi Muhammad, diampuni dosanya Nabi Adam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Nuh alaihi salam, yang mana di dalam sulbinya membawa daripada cahaya nur baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan nur tersebut diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada banjir yang menimpa satu dunia. Nabi Ibrahim alaihi salam, yang mana membawa sulbi daripada baginda Nabi Muhammad, membawa cahaya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan nur tersebut, dengan cahaya tersebut, dengan keindahan tersebut, dibakar pun dengan api oleh Raja Namrud, akan tetapi tidak ada sedikit pun yang terbakar tubuhnya karena dijaga oleh Allah. Di dalamnya ada sulbi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua yang bersatu kepada beliau diberuntungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang bersatu kepada beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua orang yang bersatu dengan beliau tidak ada yang disusahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ibu beliau Sayyidah Aminah ketika melahirkan, ketika beliau dalam keadaan mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak pernah merasakan kesakitan sebagaimana rasa sakitnya para wanita umumnya. Bahkan Sayyidah Aminah tidak pernah mengetahui akan beliau mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau bukan karena dua hal. Beliau sudah mulai menyadari beberapa lama beliau tidak mengeluarkan haid, dan di antara yang kedua, beliau menyadari setiap bulan di kehamilan beliau, setiap bulan beliau didatangi oleh para anbiya. Di bulan pertama Siti Aminah didatangi oleh Nabi Adam alaihi salam. Di bulan kedua Sayyidah Aminah didatangi oleh Nabi Idris alaihi salam. Di bulan ketiga Sayyidah Aminah didatangi oleh Nabi Ibrahim, Nabi Nuh alaihi salam. Di bulan keempat Sayyidah Aminah didatangi oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Di bulan yang kelima Sayyidah Aminah didatangi oleh Nabi Ismail alaihi salam. Di bulan yang keenam Sayyidah Aminah didatangi oleh Nabi Musa alaihi salam. Di bulan yang ketujuh Sayyidah Aminah didatangi oleh Nabi Daud alaihi salam. Dan di bulan yang kedelapan Sayyidah Aminah didatangi oleh Nabi Sulaiman alaihi salam. Di bulan yang kesembilan didatangi oleh Nabi Isa alaihi salam. Dan dikatakan semua nabi mengatakan, wa kullu wahidin yaqulu laha fi naumiha idza wada'ti syamsil huda fasammihi Muhammadan. Idza wada'ti syamsil huda fasammihi Muhammadan. Fasammihi Muhammadan. Wahai Aminah, semua nabi mengatakan kepada ibunda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aminah,
kalau nanti engkau melahirkan syamsul huda, cahaya matahari penerang pembawa hidayah, maka sama namakanlah anak tersebut dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sungguh beruntung orang-orang yang mengagungkan baginda Nabi Muhammad. Sungguh beruntung orang-orang di dalam hatinya menta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang ketika dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, api yang disembah oleh orang-orang Persia selama 1000 tahun padam seketika. Manusia yang ketika dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, 360 berhala yang ada di kota Makkah digantung dengan sekuat-kuatnya oleh orang-orang penyembah berhala ketika itu. Akan tetapi akan munculnya baginda Nabi Muhammad, semuanya ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan menyambut akan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalaulah api yang tidak pernah padam selama 1000 tahun dipadamkan seketika oleh Allah, kalaulah berhala yang jumlahnya ratusan ditundukkan dan dihancur tantakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka bayangkan bagaimana orang-orang yang di dalam hatinya ada baginda Nabi Muhammad, orang-orang yang di dalam hatinya ada rasa ta'zim kepada baginda Nabi Muhammad, orang-orang yang di dalam hatinya terdapat rasa mahabbah yang begitu besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan ditundukkan rasa kesombongan yang ada di dalam hati kita, dihancurkan segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat buruk yang ada di dalam hati kita, sifat-sifat yang tercela yang ada di dalam hati kita dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat nur baginda Nabi Muhammad, dengan berkat cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib meminta izin kepada Rasulullah untuk memuji baginda Nabi Muhammad. Sebelum Sayyidina Abbas menyampaikan pujiannya kepada Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sudah mendoakan terlebih dahulu kepada Sayyidina Abbas. Kebanyakan orang biasanya kalau sudah memuji, setelah dipuji baru mendoakan. Akan tetapi lihat bagaimana yakinnya Rasulullah SAW. Orang-orang yang mencintai beliau, orang-orang yang dekat dengan beliau tidak akan pernah memuji Rasulullah SAW kecuali pujian itu adalah pujian yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa min qabliha tiftafit tilal wa mustawda'in hayy min haythu yuhsaful waraqu. ثم حبطت البلاد لا بشر أنت ولا ملغة ولا علق. Sampai Nabi Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib beliau mengatakan, wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuq wa nahnu fi dhalikal tiyar wa dhalikal nur subla rasyadi nahtaribu. Wa anta lamma wulidta, engkau wahai Rasulullah. Sayyidina Abbas membacakan maulid di depan baginda Nabi Muhammad. Kalau ada orang yang masih mengatakan maulid adalah bid'ah, Sayyidina Abbas membacakan maulid Rasulullah di depan baginda Nabi Muhammad. Di depan sahibul maulidnya Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib membacakan langsung dan didengar langsung oleh Rasulullah. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuq. Engkau wahai Muhammad, engkau wahai Rasulullah, ketika dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, asyraqatil ard, bumi menjadi terang benderang, wa da'at bi nurikal ufuq, dan cahaya tersebut sampai menerangi sampai ke ufuk cakrawala semana yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa nahnu fi dzalika qiya, dan dengan cahaya tersebut kita pun berada di cahaya tersebut insyaallah. Dengan cahaya baginda Nabi Muhammad yang disebutkan oleh Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib 1400 tahun lebih yang lalu, kita berada di cahaya Rasulullah, kita berada di cahayanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan insyaallah apa yang kita lakukan pada malam hari ini bentuk rasa ta'zim kita kepada baginda Nabi Muhammad dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilaporkan apa yang kita lakukan pada malam hari ini yang berkhidmah
yang berusaha semaksimal mungkin untuk terselenggarakannya acara ini. Begitu juga semua yang hadirin, hadirat yang dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan insya Allah semuanya dilaporkan nama kita di hadapan baginda Nabi Muhammad, sehingga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tersenyum memandang kita nanti di yaumil qiyamah. Tersenyum memandang kita nanti di yaumil qiyamah. Harapan kita ketika kita nanti di yaumil qiyamah berjumpa dengan Rasulullah tersenyum di hadapan kita. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan insyaallah ditambah terus rasa mahabbah ini kepada baginda Nabi Muhammad, ditambah terus rasa cinta ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mengharapkan kepada Allah mati membawa cinta kepada Rasulullah, mati kita mencintai Nabi Muhammad. Di dalam kubur kita berjumpa dengan Rasulullah, di padang mahsyar kita berjumpa dengan Nabi Muhammad, di sirat kita berjumpa dengan Rasulullah, di mizan kita berjumpa dengan Rasulullah, di haudnya, telaga kautsarnya kita berjumpa dengan Rasulullah. Dan nanti di surga kita bersama baginda Nabi Muhammad, di surga kita baginda Nabi Muhammad, di surga kita bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan insyaallah diberkahi oleh Allah para habaib, para asatid, semua yang hadir, mudah-mudahan senantiasa terus dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan insyaallah senantiasa diberikan keistiqomahan, kekuatan di dalam berdakwah di jalan Allah dan menyampaikan risalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mudah-mudahan semua yang hadir tidak terkecuali, bahkan yang hadir secara jasad maupun hadir secara dalam live streamingnya, mudah-mudahan semuanya mendapatkan keberkahan yang sama daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua hajat kita dengan berkah baginda Nabi Muhammad, semua doa kita dengan berkah baginda Nabi Muhammad, semua harapan kita dengan keberkahan baginda Nabi Muhammad. Mudah-mudahan segalanya dikabulkan oleh Allah, didengar oleh Allah, diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wal minkum. Dan kita persilahkan kepada tetamu kita, guru kita Al-Habib Syafiq bin Ali Ridha bin Syekh Bakar bin Salim. Mudah-mudahan insyaallah kita dengarkan daripada tausiahnya beliau, kita dengarkan daripada mau'izahnya beliau. Insyaallah mudah-mudahan insyaallah mendapatkan menambah keberkahan di dalam majlis kita pada malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.